minutes. よし、戻りましたかね。はい、皆さん申し訳ないです。ちょっとネットの回線が配信始まる前から問題があって。So, yeah. Sorry, guys. My internet's been having issues today. So, if we have another issue, I'm gonna have to reschedule today's stream to tomorrow. もしまたね、ネットの回線おかしくなったら明日に、リスケします。なので、おかしくならないことを祈ってやりましょう。OK。ちなみに Twitch の方はね、YouTube 消えても Twitch はなんとか保ってるらしいので、そっちの方に移動してもらっても全然良いです。はい。So, since we have kind of wasted 20 minutes, let's just go right into the story, okay? 20分ぐらい時間が、なくなっちゃったので、早速行きましょうか。ちょっとね、これだけやって。Okay. Alright, so today we are gonna be cooking. 今日はお料理の配信、お料理のお話なので、お料理のレシピじゃないを作ってるお話やめます。ちょっと水飲みます。OK。Alright. じゃあ、もう読みますね。Let's just read. Alright, story time. Start. Okay. Nopi, a young witch with messy hair, was excited as she worked over her bubbling cauldron. Today, she was making a new potion. She found the recipe in an old, dusty spellbook from her grandmother's attic. With a wave of her wand, the fire under the cauldron grew stronger. She started gathering her ingredients. First, a pinch of spice, she said, grabbing some paprika from a jar. She sprinkled it into the cauldron, and a nice smell filled the air. Next, she took an onion. Chop the onion. Careful not to cut a finger, she joked, cutting into small pieces and tossing them into the cauldron. The liquid sizzled. Now for something sweet, she continued, reaching for a jar of honey. Just a little drizzle to balance the heat. She poured the honey into the cauldron, and the mixture bubbled, smelling even better. Nopi thought for a moment. It needs a bit of a kick. She grabbed some garlic, crushed it, and added to the pot. Can't forget the garlic. It's great for flavor, or maybe keeping vampires away. She stirred the mixture, humming as she added some vinegar and a spoonful of brown sugar. A little sour, a little sweet. It's all about balance, she said, tasting the mixture with a wooden spoon. This is getting good. But Nopi knew it wasn't done yet. She searched her pantry and found a small vial of molasses. Now the secret ingredient, she whispered, adding a few drops to the cauldron. The liquid turned a rich, shiny color, and the smell became even better. With the sauce ready, Nopi turned her attention to the ribs. She carefully placed a rack of ribs onto a grill over a low fire. Slow and steady, she said, nodding. She cooked it for a few hours, turning them occasionally until they were tender and juicy. Finally, she took it off the grill and placed them on a large dish.
Smiling, Nobi poured her potion, or well sauce, over it, letting it cover them nicely. Alright, let's stop here and let's guess what we cooked. 一回ここで止めまして、何を作ったでしょうか？当ててみてください。じゃあ当ててる間にね、材料を軽く、一通り読んでいきたいと思います。So while you guys are thinking, let's go over the ingredients that we talked about. So first was the sauce, which had some spices like paprika, onion, honey, garlic. I'm gonna sneeze. くしゃみ出る。Excuse me. Also vinegar. Vinegar はお酢ですね。Also brown sugar. 黒砂糖。And molasses. I don't know what molasses is. Let me check what molasses means. Bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Let me see. Molasses is サトウキビ。へー、サトウキビの蜜ですね。And then what else? We also had ribs. Ribs. What's ribs in Japanese? Ribs. あばら肉？牛のあばら肉です。なんか名前あんのかな、日本語。But those were all the ingredients. それが材料ですね。So paprika, onion, honey, garlic, vinegar, sugar, molasses, and ribs. What do you think we made today? 今日は何を作ったでしょうか？ I think this is a very famous American dish. アメリカの結構有名な食べ物かもな。スペアリブ。リブ肉のまま、リブ肉のままでいいのね。なるほど、リブ肉のまま。Yes. So what do you guys think we made? 何作ったでしょう？甘い食べ物ですか？ A little bit, yeah. お花火高評価したよ。ありがとう。Thank you, thank you. So if we don't have any guesses, じゃあ、答えが出なそうだったら言おうかな、答え。じゃあ答えの文章を読みますか？最後の一段落、paragraph。最後の文章読みますね、じゃあ。So we're gonna read the last sentence or paragraph with the answer. 答えが入ってる文章読みます。And that's it, she said, licking her fingers. Who knew making the perfect barbecue ribs could be so magical? The end. おしまい。So, the answer was barbecue ribs. 答えはバーベキューリブ肉でした。まあ、バーベキュー肉ですね。バーベキューの中でもリブ肉を使ったバーベキューでした。Yay, got the answer! Great! Good job! Very simple, right? とってもシンプルです。Yeah. のっぴさん、おはようございます。Good morning, good morning, welcome. のっぺさんになってる、のっぺです。ピーピーピー、ピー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 。But yes, it was a simple barbecue ribs. I don't know if it's simple. It sounds simple, but I think it's a lot of work. シンプルには聞こえるけど、一応ちゃんと大変だと思います。はい。But yes, yeah, I feel like when you think of like American food, it's like barbecue stuff and especially ribs for me at least. なんかアメリカの料理って言ったらなんかパッとのぴは思いつくのはバーベキューで、その上バーベキューの中でもリブ肉のバーベキューをすごい思いつきますね。のぴちゃん Good morning, good morning, welcome, welcome. Yes, whoops,
ちょっとタイマーが鳴っちゃった。大丈夫。このタイマーは違うからだ。But yes, so we made barbecue ribs. Have you guys ever tried or had barbecue ribs before? Or any barbecue? みんなはバーベキューとかバーベキューリブとか食べたことある人いますか？ I don't know if it's a popular food in Japan. Can you eat barbecue in Japan? 日本では人気なのかな？日本でバーベキューのお肉とか食べれるのかな？このバーベキューソースが、アメリカのバーベキューソースがついたようなお肉。ないか。なんかの動画でバーベキュー大会の気合の入れっぷりがすごかった記憶。おー。まあね、Americans love to barbecue. During the summer especially. アメリカ人はね、バーベキューするの大好きだからね、特に夏は。で、バーベキューやったらバーベキューソースを100発100中絶対用意してますね。まあ、ノピは好きじゃないんですけど、あんまりバーベキューソース。Yeah, I don't really like barbecue sauce, but yes. Cookouts, right? Yeah, like, or 4th of July barbecues or family barbecues, camping, right? We eat barbecue a lot here. I usually get mine without the barbecue sauce. Also eat it, but I prefer it without the barbecue sauce. But anyways. じゃあ、ちょっと時間がね、今日結構食っちゃったので、もう早速ね、今日の3つの言葉いきましょうか。You're not a fan of it? Me neither! Oh! I've actually never met anyone that doesn't really like that barbecue sauce that much, so I'm glad to see that you are the same. Alright, let's go into our 3 words for today. じゃあ今日の3つの言葉、早速いきましょう。First word is pinch. Pinch. どういう意味か当ててみてください。Please guess what it means while I read the example sentence. みんなが当ててる間に例文読みますね。This is my first ingredient. 最初の材料を入れてる文章ですね。First, a pinch of spice, she said, grabbing some paprika from a jar. 早かった高橋さん早い。つまむです。Very good. Good job. Yes. つまむって意味ですね。辞書によると、つねるとかもあるし、あとつまむ。あとは挟む。あとは締め付ける。つまみ取る。つまんで取る。っていう意味があります。あとは、今回は一つまみのつまみって意味で使ってるので、つまみだけど、誰かの、ほっぺをつまむとかっていう意味とかにも使ったりします。そういう誰かをつまむとかっていうそういうつまむの意味もあるからちょっと苦しめるっていう意味合いにも使ったりします。Yes. ピンセットもそれからそれは違うと思うな。ピンは多分紙のピンとかそういうピンからだと思うからどうなんだろう同じのかなちょっとそれはわかんないわ。でもピンチはつまみ一つまみのつまみあとは誰かのほっぺをつまむとかっていう意味もあるので日常的にはそんなに使わないかもしれないけどお料理してる時には使うかもね。一つまみ塩を一つまみ A pinch of salt A pinch of sugar A pinch of paprika と感じね。おはようございます Good morning お花ピン Welcome すごいみんな来てくれてる。ちょっとねお話はもう終わっちゃったので今今日の3つの言葉やってます。1つ目はピンチでした。つまみとか一つまみのピンチでした。Alright ちょっとね今日はね始まる時間が遅かったのでちょっと早めに急いでちょっとやってます。ごめんなさいね途中から来ちゃった方。ぜひ最初からアーカイブで見てもらえたら。Alright, next word. じゃあ次の言葉いきましょう。Next word is これ知ってる人多いかもしれない。I feel like a lot of you guys might know this word. Next word is careful. Careful. Alright, I'm gonna read the example sentence. じゃあ文章読むので考えてくださいね意味。Chop the onion. Careful not to cut a finger.She joked, cutting into small pieces and tossing them into the cauldron.
So, I'm cutting onions here. ここは、玉ねぎを切ってる文章ですね。So, chop the onion. Careful not to cut a finger. Yes. そう、玉ねぎ切ってて、指を切らないようになんとかしてね。あ、very good, very quick, very quick, yes. 注意とか気をつける、very good, yes. 早かったね、これ早かったですね。very good. これはよく聞く言葉かな、もしかしたらね。これはあと、今までの、朝活リスニングのお話にも結構たくさん出てきた言葉なので、復習をね、してくれてる方とかは、ボキャブラリーとして選んでなくても知ってたかなと思うんですけど、一応選んでみました。very good. そう、辞書によると、注意深い、慎重な、何々に気をつけてとか大切にして、あと気を配って入念な徹底したとかっていう意味ですね。はい。very good, yes, be careful とかって言いますね。あとは今回、他にも she carefully placed a rack of ribs onto a grill over a low fire. So carefully の ly をつけて使ったりもしますね。これだったら気をつけながら何々をする carefully とかっていう風にも使ったりします。これはね、日常的に使うので、ぜひぜひこれは覚えてほしいですね。be careful with that とか、それ気をつけてとか、or careful don't drop that とかっていう風にも使ったりしますね。なのでいろんな使い方はあります。で、本当に子供にも使う言葉なので、全然ビジネスの状況にも使える、どんな状況にでも使える言葉なので、絶対覚えておいて損はないです。Alright, very, very good. Alright, let's do the last word. Maybe this last word might be the hardest word for today. 最後の言葉。これ今日の中で一番もしかしたら難しいかも。他の2つはね、結構みんな早かったから。The last word for today is tender. Tender. Alright, so the sentence was, じゃあ文章を読みます。She cooked it for a few hours, turning them occasionally until they were tender and juicy. これはリブを、焼いてる時にの文章ですね。So she cooked it for a few hours, turning them occasionally. 何時間か、火を通し、焼いて、で、定期的にひっくり返して、ジューシーで何々になるまで、料理しましたっていう意味ですね。あ、優しい、近いかも、優しい。あ、ちょっと優しいに近いかな。ちょっと若干違うかもしれない。じっくりとは違うかな。ジューシーで何々になるまで。そのジューシープラス何々。なんでしょう。聞いたことある？なんだろう、どういうか思い出せるかな。ヒントをあげるとしたら、it's a texture, right? 食感ですかね。食感。Yeah. Any last guesses? 他にゲス。立花ひがまさん、very good. 柔らかいです。very good. Good job. Yes. そう、辞書によると柔らかい。あと、弱い。壊れやすい。か弱い。あと、華奢なとか、傷みやすい。触ると痛い。っていう意味もあります。So, because today we're talking about the meat, it's tender and juicy. お肉の話してるので、柔らかくてジューシーになるまで焼きましたってことですね。なので、柔らかいです。今回の文章に使われてる意味は。でも、触ると痛いは、例えばなんか、手をどっかにぶつけちゃって、そのぶつけたところが触るとちょっと痛いみたいな。そう、my arm's a bit tender とかっていう風にも使ったりします。なので、何かが柔らかい以外には、そういうちょっとなんか痛い時にちょっとぶつけた場所が若干敏感みたいな感じの時に言う時にも使います。Yes, yes. Yeah.
柔らかい yes. I forgot tender is more used than soft in this case. Yeah, I feel like it depends. I personally don't use the word tender that much. I feel like I use it for food, definitely. 多分食べ物の柔らかいこの食べ物すごい柔らかいねっていう時に使うのが一番のぴは個人的に聞くし使ったりするかな。うん。でも確かになんか怪我した時に Oh that part's a bit tender とかってもたまに言いますね。Yeah。歌詞で Love me tender っての聞いたことあるけど意味今回と違うかちょっと違うけどでも意味合いは同じ風に使ってると思いますそれは。That love me tender it's not like exactly the same way it's not like used exactly the same way as this time but the meaning is very similar but yes はいこれの方がねちょっと使う状況限られるんですが特にね食べ物の説明ちょっとするときって難しいと思うので英語でtender って言葉使ってみてくださいsoft とはあんまり言わないのでお肉が柔らかいの時に we don't say oh this meat is so soft we don't say that we say this meat is so tender yeah we use soft for like oh this bed this blanket is so soft とかこの毛布すごいふわふわみたいな soft はふわふわみたいな時に使ったりするかもねでも食べ物の時には例えばこのスクランブルエッグふわふわっていう時に we don't say oh this scrambled egg is so soft we don't say that we say it's so fluffy とかっていうのでやっぱ食べ物になると日本語から直訳するとちょっとおかしくなっちゃうのでそういうのはねちょっと勉強した方がいいかもしれないです。It's very difficult. I've never realized how difficult it is to describe food because you can't really directly translate it from Japanese. Yeah, it's weird. Even I sometimes still have issues because I always like forget because I'm so used to the Japanese version. Yeah. 日本語ののびでもね英語で食べ物説明するとき分かんなくなっちゃう日本語で結構なんだろう日本はいろいろあるのに英語のが少なかったりなんか日本語だとこれが合ってるのに英語だとちょっとピンとこないなみたいなのがあったりするからYeah Soft meat food sounds odd and suspicious. Yeah, it does, right? We never say any like we don't use the word soft to describe any food, really. Maybe like when you're touching the food, you'll say like, "Oh, this is so soft," but we never say it's soft like in the mouth, right? Yeah. 聞いたことあると思ったらマッチングアプリで tender ってのがあった。Tender is not the same as tender. 発音違います。tender はtender です。でも tender はtender です。Yes. いや、カタカナで書いたら Tinder は手にちっちゃいですね。でも tender は立ちつてとの手だけでtender なので発音が違います。ちゃんと聞いてたら発音違うので気をつけてくださいね。Wait, is Tinder really from tender though? What does tender mean? Does it even have a meaning? It's okay. We won't go into that. That's a whole nother topic. まあね、意味はね、Tinder は意味あるかわかんないんですけど、気になる方はね、それはちょっと自分の時間で調べてください。はい。じゃあ、軽くね、日本語訳を読んでいきたいと思います。I'm gonna read the Japanese translation real quick, okay? I don't know how good it is today, so bear with me, like always. じゃあちょっとお水を飲んで。先生、Tinder で使える英語教えてくれませんか Where that might actually be a really funny stream. But I'm gonna need your guys' help because, like, I am, like, I don't know, like, all the dating lingo in English. Maybe I need, like, a guest to help me.
That might actually be a really funny stream. I don't know if it'll actually be useful for any of you guys, but it'll be funny. I'll add that to my list actually. Let me add it before I forget, okay? ちょっと忘れる前に書くわ、企画のリストに。English to use on dating apps. How to date in English. I don't know if I'll ever do this, but it's a funny idea, so I'll keep it in my list. Okay. はい。あ、Tinder って火の話か。Is Tinder like related to fire? Now that I think of it. Oh, whatever. It's okay. Okay, じゃあ日本語訳読みますので、聞いててください。日本語の訳聞きたい方、いきます。Alright, Japanese translation time. 髪の乱れた若い魔女ののぴは泡立つ大鍋で作業しながら興奮。やばい今日の翻訳。Oh my god, today's translation is terrible. 興奮していた。今日は新しい薬を作るのだ。レシピは祖母の屋根裏部屋にあった埃まみれの古い呪文書にあった。杖を振ると大鍋の火が強くなった。彼女は材料を集め始めた。まずスパイスを一つまみと彼女は言い、瓶からパプリカを取り出した。つまみがペンチですね。That was pinch。大鍋の中に振りかけるといい香りが充満した。次に彼女は玉ねぎを取り出した。指を切らないように気をつけてねと冗談を言いながら玉ねぎを細かく切って大鍋に放り込んだ。気をつけてねが careful ですね。careful。液体がジュージューと音を立てた。次は甘いものをと彼女は蜂蜜の瓶に手を伸ばした。火加減のバランスを取るために少し垂らすだけ。蜂蜜を大鍋に注ぐと泡が立ち、さらにいい香りがした。のびはしばらく考えた。ちょっと刺激が欲しいわね。彼女はニンニクを手に取り潰して鍋に加えた。ニンニクは忘れちゃいけない。吸血鬼を寄せ付けない効果もあるのよ。彼女は鼻歌を歌いながらお酢とブラウンシュガー、これは黒砂糖のことですねかな、をスプーン1杯加えて混ぜた。少し酸っぱくて少し甘いバランスが大事なのよと彼女は言いながら木製のスプーンで混ぜ合わせたものを味見した。いい感じ。しかしのぴはまだ終わってないことを知っていた。彼女は食料庫を探し糖蜜の小瓶を見つけた。さあ隠し味よと彼女はささやき大鍋に数滴加えた。液体は濃厚な光沢のある色に変わり香りもさらに良くなった。しかしまたこれ読みな違えた。ソースの準備ができたのでのっぴはリブ肉に目を向けた。弱火で焼くグリルの上に慎重にリブを並べた。慎重がまた careful ですね。黒糖か。ゆっくり着実にねと彼女はうなずいた。彼女はリブを数時間焼き時々裏返し柔らかくジューシーになるまで焼いた。最後にグリルから外し大きな皿に盛った。のっぴを微笑みながらポーションつまりソースをかけきれいに覆った漢字が読めない。But yes, hold on. I just realized that I wasn't able to read the Twitch chat. Sorry, Alpha. I wasn't ignoring you. I just wasn't able to read Twitch chat for some reason. I should be able to see now. Anyways, これか。ゆっくり着実ねと彼女をうなずいた。彼女はリブを数時間焼き時々裏返し柔らかくジューシーになるまで焼いた。柔らかくが tender ですね。浸したかな。なんかお面をかぶるみたいな感じだな。まあいいや。読んだわ。最後にグリルから外し大きな皿に盛った。のっぴは微笑みながらポーションつまりソースをかけきれいにかぶった。覆ったまあいいや。
これで出来上がり、彼女は指を舐めながら言った。完璧なバーベキューリブを作るのがこんなに魔法のようだなんて。誰が知ってる？今日の英語翻訳おかしいですね。おうですね。おうです。おう。はい。おうです。今日 DeepL 使ってみたんですけど、DeepL もあんまり良くなかったね。I don't know. DeepL didn't really do a good job. I kind of prefer ChatGPT a little bit. そんな感じですね。流れはなんとなく伝わったでしょう。I think everyone should have gotten kind of gotten what the flow was. Anyways, そんな感じですね。What the hell? My stream is messed up today. My stream is messed up today because of all the internet issues and because I had to restart stuff. I wish we had something better. Me too. 今日配信撮り直せなきゃなったからめちゃくちゃだわ、いろいろが。最悪やIt's okay. But anyways, そんな感じでした。Do we have any questions? 質問ある方いたら今のうちにコメント欄で書いてください。About today's story. 今日のお話についてね、質問があればコメント欄に書いてください。そんな日もあるね、あるね。ありますね。ひげねこひげさん、もしいたらごめんなさい。さっきの枠でね、読む前に配信終わっちゃったんですけど、メンバーシップ Welcome! Thank you for joining! メンバー何ヶ月って書いてくれないね。なんだこれは。メンバー、なんだこれは。読めないな。読めなくなっちゃった。メンバー何ヶ月だこれ。でもシルバーだからメンバーしばらくですね。ありがとうございます。しばらくですね。適当すぎ。はい。DeepL を使うとノピがノッピって翻訳されます。まあ、ノピって名前はあんまりよくある名前じゃないからね。Nopi isn't a very common word or name. Like whenever I search Nopi in English, I guess it's a word in Spanish or something? Any Spanish speakers here? But yeah, that's all I've seen. Like, I don't think I've ever seen anyone with a name called Nopi. 英語でね、ノピって検索すると、英語さすると、なんか、スペイン語のツイートがいっぱい出てくるから、多分スペイン語で使われる言葉なのかな。でも名前として使ってる人はあんま見たことないかもしれないです。But yeah. It's nice to be unique then share a name with 100 other VTubers. That is very true. That is very true. Yes. But it's also hard to egosa in English. I can only egosa in Japanese. unless I search with my hashtag, but you're the first Nopi I've heard. Really? Yay! Yeah. I have a question, not from the story, but more so for JP Bros. Sure, we have some time. We have some time. We have some time. いや、ノピはね、ユニークな名前だったからよかったですね。たまになんかエゴサしてるときに、なんかピノをノピって呼んでる人がいて、その人たちが引っかかるから、なんでみたいな。っていうのはある。なんでピノノピっていうの？ Careful と keep care は同じ意味ですか？ Keep care。Keep care って言わないかもしれない、英語。聞いたことはない。ちょっと文法間違ってるかもしれないです。いや。Google 翻訳でノピってやったらエストニア語で頭いいって出た。ノピのことじゃん。はい。すごい。ノピのことよくわかってる。よくわかってるっていうか、そう。ノピって頭いいって意味だからノピって名前になったんだよ、ノピ。うん。Yeah. Apparently in Estonia, Nopi means smart. Yeah. I got this name because I'm smart. Uh-huh.
The only Nopi I see on Google is something cars and a restaurant in London. That sounds fancy. I'll take it. But yes. 他に質問あれば。Any other questions or Cloud Eater, are you preparing? Are you writing your question? I can wait for that. While I wait, I'll think about today's keyword. Oh, there you are. I wonder how many from learning streams are learning EN to strengthen their comprehension skill compared to speaking. Comprehension skills compared to speaking? Oh, okay, we can ask. 今、Cloud Eater からみんなに、日本勢のみんなに質問が来たんだけど、こういうなんか英語を勉強する配信とかで、スピーキング、英語のスピーキングよりも、英語の理解力、なんかリスニングとかを、なんかどっちの方をメインに、勉強してるのっていう質問が来ました。あ、塩健さん、初見さん来てくれてありがとうございます。今日は毎週やってる、朝活リスニングという英語をみんなで上達させようっていう配信をしてます。もう今日もね、ちょっとお話読み終わっちゃったんですけど、ぜひアーカイブチェックしてくれたら、アーカイブ基本1時間以内なので見やすいと思います。はい。I think the idea of those streams is to hope. Yes, that is true. But I mean, I'm also an English teacher, so I should be teaching some English, right? So hopefully everyone's not watching my streams just to be able to watch me. I hope everyone's actually like gaining something out of my stream and like apply that to stuff outside of my streams. リスニングしようとしたら自分で発音しないと理解が進まないことに気づいて絶望しております。Oh, so this person wanted to practice their listening, but they can't really understand anything because they can't pronounce stuff. So they're kind of like not sure what to do. なるほどね。それはもう、新しいボキャブラリーを自分で学んだら自分で発音するっていう練習をして、あとはいっぱい聞くかな。聞いて、それを聞いたらアウトプット、聞いたらアウトプットみたいなのを練習したらいいかもしれない。例えばいいのだったら英語の音楽を聴きながらやったりするといいかもね。好きな英語の曲を聞いてたらさ、発音がわかるじゃん。聞いたら、歌詞を見ながら聞いて、でそしたら聞きながら歌詞を読みながら自分でも口で出して読むとかっていう風にしたら少しずつ発音とか身につくし、やっぱり聞かないと発音がわからないので、どんな形でもいいのでいっぱい聞いて、でその後自分でも少しずつ練習することですね。聞くだけでダメだからね。自分で口に出して出す練習を何回かしないとダメですよね。いや。理解力。おー。So there's one person that is trying to improve their like comprehension skills. Oh, another person too. We have another person. リスニングから入って次に発音。This person is trying to go and learn from listening and then pronunciation. We have a lot of comprehension people. I think also because everyone does want to try to understand my streams more too. Yeah. リスニングね、そう聞き取れないとね、何も始まらないっていうのはあるからね。そうね。ノピは個人的にリスニングと、あと、発音が大事かなと思います。英会話にとってはね。I personally think, I feel like for any language, it might apply to any language, but like listening or improving your listening skills and then also your pronunciation skills are personally my top 2 priorities. And then I feel like after that, comprehension comes later, especially if you're trying to like speak the language. If you're just learning it by like a book, like reading book kind of thing, or studying for like a test, like pronunciation doesn't really matter, I think. But like if you want to actually be able to use it, I personally prefer to prioritize listening and then pronunciation and then comprehension, because if you can't get the first two, you're not going to be able to get to the comprehension part.
But yes. Welcome, welcome! こんなぴん、おはなぴん。We just finished our story. 今日はね、もう終わっちゃったんですが、で最後はね、お名前呼びをして終わりたいと思います。ちょっと今日はドタバタだったので。So I think I'm gonna do roll call, and I know what my keyword for today is. I will personally rate reading and listening. Oh yeah, reading is also important. But I guess reading kind of comes along with whenever you're learning a language, no? I don't know. But anyways, じゃあ今日のキーワードは BBQ! Barbecue! にしたいと思います。So please put barbecue in the chat. You can either say BBQ or write out barbecue, whatever. で、バーベキューってコメント欄に書いてくれたらお名前呼びをさせてもらいたいと思います。Yes. So put barbecue in the chat and I will read roll call. I will do roll call. Oh, Asian Wing Sauce. Thank you for joining my membership. Welcome, welcome. For 1 month. It's been 1 month. Yay. Thank you, thank you. Alright, let's go read roll call. じゃあみんなの名前読んでいきますね。Alright, starting with Shoes. Welcome. Thank you for coming. And Haru. Thank you for coming. Shiora. Thank you for coming. Alexander. BBQ. Thank you for coming. Tachibana-san. Thank you for coming. Taku-channel. Thank you for coming. Tanuki no Shippo. Barbecue. Thank you for coming. Shinomi. BBQ. Thank you. チロルチョコ。Oh, thank you for coming. 朝活リスニング初めて来てくれた方かな。ありがとう来てくれて。高橋さん、thank you for coming. やいやい様、thank you. タルシバー、thank you, barbecue. イテザー、thank you. Cloud Eater, BBQ. These meat emojis. Yeah, I want some barbecue. I want some good meat. I want some good meat now. Asunozaku, BBQ. Thank you. Toki, BBQ. Yay. Ichie, yay, BBQ, yay. It's still never late for BB. I can't talk. I don't know what I was gonna say. Anyways, Asian Wing Sauce, thank you again for joining my membership. Origami, BBQ, thank you. Pedro, BBQ, let's hit the restaurant, sensei. Nah, I've actually never had barbecue at a restaurant. I've only had barbecue at like cookouts or barbecues, like family barbecues. But yes. Sujiro, oh, BBQ, thank you for coming. Taruto, BBQ, oh, thank you for coming. 朝活リスニング初めて来てくれたのかな。ありがとうございます。Barbecue, thank you, kind of rhymes, that's true. BBQ, thank you. No one says BBQ here though. Everyone says barbecue. アメリカ人はね、BBQ なんて言わない誰も。みんなバーベキューとしか言いませんね。はい。But yes, yes. 何? Oh, did you guys hear the car? Even though I have my windows closed? めっちゃ普通に窓閉めてんのに、めっちゃ聞こえるっていうね。Honestly, I need to like change the layout of my room or like my desk. So, because right now I'm like directly next to my window. So like out of my entire room, I'm like in the worst place ever. のぴん、今机が、窓の真横なんだよね。もうちょっと部屋の衣替えした方がいいかもしれない。マジで、他のとこにいればそこまでうるさくないのに、窓の真横にあるから。窓閉めてるのに。But yes. Anyways. Alright, I gotta go, guys! So the rest of the week, I don't have any streams for the rest of the week, but I will be going to Any-chan's channel, and I'll be streaming, we'll be having a collab together there. Saturday, I think? Check my schedule. And then I'll also be appearing as like a guest on, I think it's, Roki-sama's channel. But I'll tweet about that too. So, I'll be like appearing as guests or collabs and stuff for the rest of the week. So, I hope to see you guys there. And then next week, I'll do a little bit more streams. But anyways, thank you guys so much for coming out. 今週はね、エインちゃんの配信と、で、コラボ
チャンネルとコラボと、あと、フェイズコネクトからの、I forgot her last name。ロキ様の、企画にちょっとゲスト出演するので、それね、それぞれツイートしますので、ツイッターチェックしてください。Yeah, please check my Twitter for all the, the links and all that stuff, because I don't know off the top of my head right now. はい。なので、I'll see you guys then. で、また来週配信、何回かすると思いますので、スケジュールチェックしてください。Alright. I'm also not gonna raid anyone because the raid function is so fucking broken, stupid. Never mind. はい。じゃあ今日はこの辺で終わりたいと思います。As always, thank you so much for coming. If you haven't already, please do like and subscribe. まだしてない方いたらね、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。Thank you so much for coming and have a magical rest of your day. I will see you guys later this week. おつのびでした。おつのび、バイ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 。